Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Аԥсуа ҭҵаара наукак аҳасабала ижәытәӡоу атрадициақәа амоуп. Аиашазы, акыраамҭа Аԥсни аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауаа иҭырҵаауан. Ҳмилаҭ ирымоуп ижәытәтәиу ибеиоу аҭоурых. Уи атәы шьақәдырӷәӷәоит тәым бызшәала иҟоу аҩыратә кьыԥхьымҭақәа. Еиҳа ихьшәоу абжьаратә шәышықәса иадҳәалоу, инҭкааны иаарԥшу адыррақәа ҳԥылоит аҭырқәа ныҟәаҩ Евлиа Челеби ишәҟәы «Аныҟәарақәа рышәҟәы» захьӡу аҿы. Ҳмилаҭ ирыдҳәалоу аҭҵаарақәа аурыс ҵарауаа русумҭақәа рҿгьы иаарԥшуп. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп аԥсуа ҭҵаара ашьақәгылараҿы рлагала шырацәоу еицырдыруа аҭҵааҩцәа Пиотр Услари Бартоломеи. 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Аԥсны ахы ҵнахуа иалагеит аҭҵаарадырра-еиҿкааратәи, акультура арккаратәи усқәа. Аԥсышәала иҭыҵуеит арҵаратә литература, анцәахаҵара иадҳәалоу ашәҟәқәа. Аурыс прессаҿ икьыԥхьуаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлеит. Убасҟан аԥсуа интеллигенциа еиҳагьы иазҿлымҳахеит рмилаҭ ииасхьоу рҭоурых, иазхәыцуа иалагеит ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Убри аамҭазы ауп раԥхьаӡа акәны атермин аԥсуа ҭҵаарадырра ҳәа ианцәырҵызгьы. «Академиа 25 шықәса» арубрикаҿы ишәыдаагалоит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт иазку адырраҭара. Иара ҩ-хәҭакны ишьақәгылоуп. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳарбоит актәи ахәҭа. Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь аҭҵаарадырра еиҳа хшыҩзышьҭра арҭо иалагеит. 1922 шықәса рзы иаԥҵан аԥсуа ҭҵааратә уаажәларра. Уи напхгара аиҭон Барач. Аилазаара иалан Нестор Лакоба, Андреи Ҷоҷуа, Дырмит Гәлиа, Николаи Ақырҭаа, Аланиа. 1925 шықәса жьҭаарамза 11 рзы академик Николаи Марр иаԥшьгарала аԥсуа бызшәеи алитературеи ракадемиа аԥҵан. Раԥхьаӡа уи ахантәаҩыс дыҟан Андреи Ҷоҷуа, анаҩс Дырмит Гәлиа. Академиа амаӡаныҟәгаҩыс Платон Шьаҟрыл. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥсуа бызшәеи алитературеи ракадемиа иалшеит аиҿкааратә зҵаарақәа рыӡбара. Иара убас иҭыжьын имаҷымкәа ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аурыс-аԥсуа жәлар. Иаҳҳәар алшоит 1925 шықәсазы аԥсуа бызшәеи алитературеи ракадемиа аԥҵарала ишалагаз аԥсуа ҭҵааратә институт ашьақәыргылара аҭоурых. Еиҳа-еиҳа зымҽхак ҭбаахоз, ҳакәша-мыкәша иҟаз ҳгәылацәа ирымаз, аҩыра змаз рхәыҷшьеи рҟазшьеи ҳара ҳраҵамхарц азыҳәа, рызынтәык зегьы аҭахра роуеит. Иаҳа аҽанарӷәӷәаз ҳәа ҳҳәозар, Нестор Лакоба ихаануп, убысҟан иаадыртыз, иаҳҳәозар, сынтәа шәышықәса ҵуеит, Абхазское научное общество ҳәа иҟалаз, убраҟа Нестор Лакобагь далан, Барач далан, Ҷоҷуа, Аланиа уҳәа, убысҟан нахыс. Убри ашьаҭа аҟынтәи ауп хазы 1925 шықәса рзыҳәа ианаԥҵахаз аԥсуа бызшәеи алитературеи ракадемиа. Убысҟан ишьҭырхыз, иҟаҵатәу, иҭҵаатәу ҳәа иадырбаз унахәаԥшыр, џьоушьаратә иҟоуп, иахьагьы иахьынӡақәнаго макьанагьы иҭҵааны иҟаӡам. Убра аԥсабара аҭҵаара ыҟоуп, убра аԥсуа бызшәа ыҟоуп, убра аԥсуа культура ыҟоуп, убра ҳныхабаақәа ыҟоуп. Аԥсны шьапыла еимданы издыруаз, иахьеи уахеи, иахьеидтәалоу зирҳәоз, агәыбылра змаз, амни закәу ҳаздырӡом, амни иахыҵуа ҳаздырӡом, абри егьырҭ рҟын ишԥаҟоу, анаџьалбеит ҳәа рҳәаратә еиԥш, агәцаракра рыман ианалагеит, иҵабыргны, убысҟантәи аамҭазы аҵара зманы Ҷанба иоума, Гәлиа иоума, Лакоба иоума аԥсуаа рганахьала зшьапы ркыз, иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауа иалагеит мышьҭабзиала. Иашоуп, Асовет ҳәынҭқарра аныҟала алшара ыҟан Москва, Санкт-Петербург, мамзаргьы егьырҭ ақалақь дуқәа рҟны уцаны аҵара уҵаратә еиԥш. Нестор Лакоба зегьы ацхыраара риҭон аҳәынҭқарра аҟны иахьақәнагаз. Ҳәынҭқарратә мҽхакыла ихәыцуаз иадиԥхьалон аҵарауаа дуқәа Урыстәылантәи. Аԥсуа ҭҵааратә институт ахьӡ изныкымкәа ирыԥсаххьан. 1935 шықәсазы Аԥсуа культура аинститут ҳәа, 1939 шықәсазы Марр ихьӡ зху абызшәеи аҭоурыхи рыҭҵаарадырратә институт ҳәа, 1950 шықәсазы аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭоурыхи ринститут ҳәа, 1994 шықәсазы аԥсуа ҭҵааратә институт ҳәа иҟалеит. 1960 шықәса инаркны аинститут ихьӡ ахуп Дырмит Гәлиа. 1989 1937 шықәса инаркны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалоуп. 1937 шықәсазы аинститут аҿы ихацыркын аҭҵаарадырратә усумҭақәа рҭыжьра. 1963 шықәсанӡа зынӡа 24 том ҭыжьын. Анаҩс, 1972 шықәсанӡа еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рыла атематикатә еизгақәа ҭрыжьуан. 1988 шықәсанӡа «Известиа» захьӡыз аизгақәа рҭыжьымҭаҿы 17 том ҭрыжьит, 2000 шықәса инаркны еиҭа хацыркын аинститут аҭыжьырҭатә ҟәша «Аԥсуа ҭҵаара» ҳәа захьӡыз. Аԥсуа ҭҵааратә институт аԥҵоуижьҭеи уи аҵарауаа рлагала рацәоуп абызшәеи, аҭоурыхи, афольклори, адоуҳатә культуреи рыҭҵаараҿы. Аинститут аҿы аус рухьан еицырдыруа аҵарауаа дуқәа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аихьӡара бзиақәа змаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Гьаргь Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Хәыхәыт Бӷажәба, Зураб Анчабаӡе, Константин Шьаҟрыл, Михаил Ҭраԥшь, Иури Воронов, Владимир Аҵнариа, Сергеи Зыхәба, Иура Аргәын уҳәа аӡәырҩы. Аибашьра ҟалаанӡа ирылшеит иаҳа иуадаҩыз атема ашьҭыхра аԥсуа жәлар, Кавказ жәлар рзыҳәа ихьаан иҟаз амҳаџьырра. Уи Гьаргь Ӡиӡариа илшаз Нхыҵ Кавказ зегьы угозаргьы, иара ииҩхьоу уи имонографиа ду иакапануа ыҟамзар ҟалап. Избанзар, СССР иреиҳаӡоу депутатс дыҟан, аҩызцәа иман, архивқәа изаадыртит. Иара игәы иҵхоз ауп акәымзар, дацәшәаны даҽа темак шьҭихыргьы ҟамлоз? Мап. Уи ҵарауаҩык, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасабала. Даҽа ганкахьала Баграт Шьынқәба ишьҭихыз ахьыркыратә ҩымҭа, аҩбагьы еиқәҿырҭуа, аҩбагьы агәаҟашәа жәлар ирхыргаз аазырԥшуа акәны. Шаҟа аамҭа цахьеи, аха абарҭ иаҿагылоу мчык зыҟамлаӡеит, избанзар убысҟак иҵаулан иҭҵаауп. Уи нахыс ҳҿынаҳхар, иаҳҳәап, Аҟәатәи ашьха, иахьа апантеон ҳәа ахьаҳҳәо, афуникулиор ахьыҟоу, абри амҩа ылхны акы ҟаҳҵоит ҳәа ианалагоз, археологцәа рыда уа ус рымаӡамызт, Ҭраԥшь илшаз, ҳҵарауаҩ ду, раԥхьаӡатәи аԥсуа археолог. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аинститут напхгара арҭон, раԥхьаӡа уи аиҳабыс дыҟан Андреи Ҷоҷуа, анаҩс Дырмит Гәлиа, Берзениа, Аҳашба, Хәыхәыт Бӷажәба, Гьаргь Ӡиӡариа, Владислав Арӡынба. Зҽеибызҭоз, Қырҭтәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа атәыза институт абызшәадырра, алитература, афольклор иҭазгьы, иашоуп, аҵара руеит, иашоуп, аполитика политикоуп, аха аҭҵаарадырра ус аҟын рҿахәы рҳәартә еиԥш иазыҟарҵеит. Уи нахыс Москва, уи нахыс ҳхала ҳанеизынхагьы, убарҭ аҵарадырра дуқәа змаз аҵаҩцәа рыҵадыргыло иалагеит. Еиҳараӡак, иаҳҳәап, Владислав Арӡынба Аԥсныҟа даныгьежь, хықәкы хадас ишьҭихыз, усҟантәи аамҭазы иалҵӡом, иалшаӡом ҳәа ззуҳәашаз аԥсуа институт хазы Қырҭтәыла иахьыԥшымпо аҟалара, Аԥсны зынӡаск Қырҭтәыла иахьыԥшымпо аҟалара хықәкыс имаз, убраҟа гәынхәҵысҭалагьы ақырҭқәа ирдыруа иалагеит, директорс даналырх угәаанагара ҳәа ианиазҵаауаз, иҟаҳҵаша ҳәа иҳәон, ақырҭуа ҵарауааи аԥсуа ҵарауааи русеицура, реилыхәра ажәа зынӡаск имҳәаӡеит. Ҳҳәаақәа арҭбаара аԥсуа бызшәеи аҭоурыхи ҳәа ииҳәаз ҳара ҳәа ианҵа ҿимҭӡеит, зынӡаск акгьы химҳәааӡеит. Убысҟан ирызцәырҵит ашәара. Иубаратәы иҟан абриаҟара аҟынӡа иҵаулаз, аҭоурых здыруаз жәлар рышьақәгылашьа ҳәынҭқарратә мҽхакыла ихәыцуаз, аамҭа уадаҩқәа ишрыцәцаз, иацәцатәын иахьатәи аамҭазыҳәагьы. Иара Аԥсуа институт дахагылан, анаҩс, ишыжәдыруа еиԥш, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра дахагылт, аибашьра анцоз ԥхьагылаҩыс дыҟан. Убраҟагьы ҳҭоурых, ҳаԥсуа институт иагьырбалызаргьы, аԥсуа хаҿра амыӡкәа иааирԥшит. Аинститут аҭоурых аҿы иҟан иуадаҩыз аамҭақәа. 30-тәи ашықәсқәа рзы ҳмилаҭ рбызшәеи рҭоурыхи алацәажәара азин анрымамыз, аинститут напхгара азҭоз Арсен Ҳашбеи Виктор Кәыкәбеи ҭархан. Хәыҷ-хәыҷы рнапы дыркит. Еизҳауа ианалага, рҽанеибырҭа, доуҳалагьы, хшыҩлагьы анцәа иџьшьаны аԥсуа жәлар рҿахәы зҳәо, аҵара зманы, зҳәо еиқәшәаны еиҵагылаз рҟны уажәшьҭа Қырҭтәыла азыҳәа ишәарҭахеит. Ишәарҭахеит, еиҳа-еиҳа ҳара ҳаҵкыс зхыԥхьаӡара еиҳахоз, зхыԥхьаӡара еиҳаз имчгьы еиҳахоит, иҿахәгьы еиҳахоит. Убраҟа маанала азнеишьақәа. Шәазхәыц, имшәаӡакәа 1947 шықәса рзыҳәа Баграт Шьынқәбеи Константин Шьаҟрыли Гьаргь Ӡиӡариеи ирыҩыз ашәҟәы Сталин иахь. Уи ашьҭахь Ҭамара Шьаҟрыл-ԥҳа илыҩыз ашәҟәы. Уи ашьҭахь 120-ҩык рнапы зну, Аԥсуа институт акәын еиҳа жәлар зыхьчоз, аха даҽа шьоукы рзыҳәа ишәарҭаз амца ахьхәыҵҟьоз. Даара гәаӷ рыман, убри азоуп ҳаԥсуа институтгьы нықәццышә ааизыргаз. Дырцәымӷын Шьалуа Инал-иԥа. Дырцәымӷын, избанзар, аӡәы ихала излаилшои убриаҟара аҟынӡа иҭбааны жәлар ркультуреи рбызшәеи рҭоурыхи аҭҵаара. Иагьеит џьара иҿагыларгьы, ииҳәоз, ииуаз шьақәырӷәӷәаны ҳәашьа дақәшәон, иҿаԥшыр рҭахын, иҿадыргылоз рацәаҩын, уимоу ҳара ҳҟынтәигьы, аԥсуаа ҳҟынтәигьы иҿадыргылоз ҟалеит. Гәлиа, уажә иаҳҳәап, маҷк еилазгозар, иахьа Аԥсуа ҭҵаара институт зыхьӡаху, имоу аҵара зылгахьоу. Иашаӡами исҳәо, ҵарада хшыҩ змаз ҳәа? Дахьурхалакгьы абызшәа, афольклор, алитература, иахьакәзаалак аҭоурых, убраҟа дааԥшит жәлар рҿахәы зҳәоз, анцәа баҩхатәрала иеибиҭаз ауаҩы. Насгьы жәлар дрылагылан, абааԥс, ԥсышәала шәцәажәа, ԥсышәала шәыҩла, ԥсышәала шәхы шәацхраа ҳәа ииҳәоз, ивагылаз, Миха Лакрба иоума, Ҷанба иоума, ашьҭахь иеиҵагылақәаз зегьы, убыс еиԥш дарбанзаалакгьы жәлар ирыхәоз аҟаҵара зылшоз ракәын Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны аус зуаз. Иахьа иҳамоу, ҳазлаҽхәо ҳаԥсуа институт иарҳаз, Аԥсны анҭыҵгьы ахьӡ злаку дара иаԥшьыргазоуп, ирылшазоуп. Ааха ӷәӷәа аинститут иаҭан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Иблын архив, абиблиотека, археологиа, аетнографиа рколлекциақәа. Аибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Витали Быҭәба, Мушьни Хәарцкиа, Лаша Кәаӷәаниа. Аибашьра ашьҭахь акырӡа иуадаҩын, даараӡа агәкаҳара ыҟан, аҭагылазаашьа ыҟамызт, уахьтәоу ыҟамызт, уахьгылоумызт, ыҟазт хыбрак, унапы иауркуаз ҩымҭак, библиотекак, акымзарак ыҟаӡамызт. Иара дыхәшәхеит, Владислав Арӡынба. Ргәы шьҭихит, еидикылт, ҿыц ахыбра риҭеит, ҿыц абиблиотека аԥшьгара Нхыҵ Кавказ, Аахыҵ Кавказ, ҳаиашьаратә республикақәа рҟынтә ашәҟәқәа, иахьа иҳамоу аҭҵаарадыррақәа ракадемиа усҟан аибашьра анеилгаз иаԥысҵап ҳәа хықәкыс иман, 1997 шықәса рзыҳәа иаԥиҵеит. Уи иаанагоз уи акәын, ҳара ҳаԥшәымацәан Аԥсны ҳаныҟала, уанӡа иаҳҳәоз, иҟаҵатәуп ҳәа ззаҳҳәоз ҳа ҳнапала иҟаҳҵап, шьҭа ԥырхага ҳамаӡам ҳәа. Иахьа уахеи, иаҳҳәап, иҟамзи амацәаз ҳанҭакыз, Урыстәыла ҳанзымцоз, ҳанзымаауаз, егьырҭ атәылақәа ртәы сҳәаӡом, убасҟангьы иажәа зегь ҳқәырӷәӷәон. Зегьы акы здыруа ԥеиԥшк шҳамоу убаратәы иҟан. Аха ҳгәы камҳаӡеит Аԥсны аҩныҵҟа афольклор еизыжәга, аетнографиатә материал еизыжәга, абызшәа еизыжәга, археологиа аус аҭыжәуал ҳәа убри акәын. Идыруан амҩақәа шаатуаз, идыруан Аԥсны ишазхаҵахоз, усҟантәи аамҭазыҳәа ами ҳажәлар реидгылара ҳазҿагылаз аӷа игәарԥса азыҳәагьы хымԥада уахгьы-ҽынгьы аус ҳауан. Аибашьра ашьҭахь, 1994 шықәса рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт ҳәа ахьӡ анахырҵа, аиҭашьақәыргылара мҩа ианылеит. Уи аусураҿы аетап ҿыц хацыркын. Убасҟан аинститут адиректор инапынҵақәа наигӡон Владимир Дарсалиа, анаҩс Емма Кьылба, Шьоҭа Арсҭаа, Уасил Аҩӡба. 2017 шықәса рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабыс дҟарҵеит афилологиатә наукақәа ркандидат, адоцент Арда Ашәба. Аԥсуа ҭҵаара институт еснагь гәыҵхас иамаз жәларык рдоуҳа, иахьа уажәраанӡа иааргоз аагашьас, ҿиашьас иаиуз, аринахыс хеиқәырхашьас иамоу. Уи аҭоурых атәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, иҟоуп макьана шықәсык, ҩышықәса ракәым, шәышықәсалагьы аус здуулаша, хара уцаны иануҵаша, еизугаша, уи абри археолог дааҟәымҵӡакәа дыжуеит, ҽыҭ хәыҷык маҷу аҭоурых аҿахәы зегьы зҳәо иԥшаанӡа. Иҟалоит акгьы мбаӡакәа убыс аамҭа анцо, акгьы анимоуа, инзымԥшаауа ҟалоит. Убри иаҩызахоит аҭоурыхҭҵаара аҟынгьы. Уи убоит, нахьхьи џьара иҟоуп иҳәап, ажәҩан икыду аеҵәа убоит, аха унапы нагӡаны ишузкыдымхо еиԥш, иаҳдыруеит ана-ара иахьыҟоу аҭоурыхтә бжьаратәи шәышықәса иҵегь инаскьаны, аха ҳа ҳбызшәала, урыс бызшәала, англыз бызшәала акәымкәа, атәым бызшәақәа рыла ицәажәо, урҭ еиԥштәуп, урҭ еидкылатәуп. Уи аамҭа азыҳәа ҳара ҳкультуреи ҳҳәынҭқарра аҿиашьеи атәы маҷк ҟәырҷахак убоит, аиԥшра аҭаххоит. Ус еиԥш иҟоу аспециалист иааӡара акырӡа аҭахуп. 10 шықәсала абызшәақәа рыла иҟоуп Аԥсны анҭыҵ аус зуа ҳаԥсуа ҵарауаа. Қәыԥшцәа ус еиԥш зымҽхак зырҭбааз, аха инагӡаны ҳҭоурых, ҳҳәынҭқарра иамоу аҭоурых амҽхак нагӡа-ааӡаны иҭуҵаарц азыҳәа, 10-ҩыла акәӡам, 100-ҩыла иаҳҭахуп. Уигьы аамҭа иаҳнарбоит, уигьы ҳара ҳбеиара, ҳалшара, ҳҭахра, ҳинтересқәа ишьҭнахроуп ус еиԥш иҟоу азнеишьа. Абызшәатәы ҳҳәозар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа иахьа иҭужьыз ажәар иахьа уладтәалан иузҭыжьӡом, уи 10 шықәсала аусура аҭахуп, иааџьоушьаратәы. Ирылшеит ҳҵарауаа абызшәадырҩцәа. Уанӡа зшьапы ркхьаз еихаҳауа иаауан, хтомкны ицо, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәа иҭҳажьыз ажәар мацара иҳәо рацәоуп. Иашоуп, ҳаиҵахоит, иаҳҳәап, адунеи аҿы ажәларқәа ԥхьаҟа рцара атехнологиатә еизҳара, ҳара ҳҟын макьана акомпиутер аԥсышәала ихәыцуа, ицәажәо, иуҭаху аурҟаҵо, гхак ҟауҵар иуҵанаҳәо, убраҟагьы аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, иаҿуп. Иаҿуп, убригьы адгылара иоур аус ласхоит. Аха ҳаԥсуа ҭҵаара аҟын иҟоуп техникада, доуҳала мацара еиқәырхар зылшо. Техникала акәымкәа, ламысла, уаҩрала, ҟазшьала, еихаӡгарыла, еибааӡарыла, ақыҭа культуреи ақалақь культуреи рымааибра. Рааибрагьы ыҟоуп, аха рымааибрагьы ыҟоуп. Убри ақыҭа культура аихаҳара аиур, аԥсҭазаара аиур, ҳбызшәагьы ҳкультурагьы иаҳа еиқәхоит. Аинститут аструктура шьақәгылоуп абызшәа, алитература, афольклор, аҭоурых, аетнологиа, археологиа, аҟазара, аполитологиа, аконфликтологиа, ахыҵхырҭаҭҵаара, аспирантура аҟәшақәа рыла. Урҭ рахьтә зегь раԥхьагьы иаԥҵан абызшәа ҟәша, аханатә уи напхгара аиҭон аҵарауаҩ Константин Шьаҟрыл. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзыҳәан еилкаауп, хазы игоу аплан шьақәыргыланы, хазы бызшәа мацара итәоу уалацәажәо, иҭуҵаауа, нас алитературахь уиасуа, ажәакала, убырҭқәа зегьы аҭҵаарадырратә шьаҭа рыҭаны, аԥхьанатә аҟаҵара уадаҩын, избанзар, аамҭагьы ус иҟан, макьана акадрқәа зхаӡомызт. Иаҳҳәар ҳалшоит, еиҳа инарҭбааны, абарҭ аусқәа напы анрылакыз, 31 инаркны иалагеит абри аус хкытә жәарқәа, еиуеиԥшым аматериалқәа, нас ақыҭақәа рахь ицаны еизыргоз убыс, хәыҷы-хәыҷла аусура иналагеит, аха ижәдыруеит, 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа ирнымԥшыр ауӡомызт, аусура иҵанаҟьон, аԥыҭраамҭакгьы ишырҭахыз ҩнапыкла аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа рымаӡамызт. Хәыҷы-хәыҷла, нас, абарҭ 40-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны еиҳа хәыҷы-хәыҷла еиҵагылоу иалагеит. Аҟәша еиҳабыс даман Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл. Нас Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, усҟан уа аус иуан Хәыхәыт Соломон-иԥа Бӷажәба. Ҷыдала рнапы злакыз ҳәа исҳәо, зда ԥсыхәа ыҟамыз, ихадамыз егьыҟаӡамызт. Аԥсуа бызшәа аҭҵаараҟны амилаҭ хыԥхьаӡарала имаҷзаргьы, абызшәа анҭуҵаауа, абызшәа иадҳәалоу зегь ҭуҵаароуп. Убарҭ амахәҭақәа зегь унапы рылукроуп. Уиаҟара ауаа иҟазҵоз рхыԥхьаӡара ыҟамзаргьы, изеикуп ихадарақәаз, ихадаз аусқәа убырҭ ирылагеит. Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл аԥсуа, абаза, адыга бызшәақәа, дареи ҳареи ишыжәдыруа еиԥш, бызшәа ҭаацәарак ҳатәуп, убри аҟынтәи уи иара ибзиаӡаны идыруан, уаагьы аус иухьан аҟынтәи, убарҭ еиҳарак убырҭ дареи ҳареи иаҳзеиԥшу, иҳазлеизааигәоу, ҳахьеиқәшәо, убри аганала аусура далагеит. Хәыхәыт Соломон-иԥа аԥхьатәи идиссертациа аморфологиа иадҳәалан, аха ушьҭа адиалектқәа ҭҵаатәын, хымԥада, адиалект материал иунаҭо даара ирацәоуп. амонографиа ҭижьит, адиссертациа доктортәгьы уигьы иҩит, Бзыԥтәи адиалект иазкны. Баграт Шьынқәба иусумҭа ажәа хырҿиаара иазкын. Нас уи ашьҭахь абри Баграт Џьанашьиа ҳәа дыҟан, Гьаргь Шакьырбаи ҳәа дыҟан, аиҳабацәа роуп сызлацәажәо уажәы. Баграт Џьанашьиа уи абри аусхкытә терминқәа реизгара далагеит, ажь, абри аҩы, абарҭ ирыдҳәалаз далагеит. Нас иҵегьы иара аԥсуа-қырҭуа жәар ҭижьит. Уи убарҭ ашықәсқәа роуп уажә макьана сызлацәажәо. Уи ашьҭахь Шакьырбаи атопонимика иадҳәалаз азҵаарақәа иматериал рацәаны еизигеит, Егри Бзыԥи рыбжьара зда уахьнеира иахьалшоз зегьы иахьабалак дцеит, аматериалқәа еизигеит. Ажәакала, убырҭ убри абиԥара ртәы абри иоуп. Абжьаратәи абиԥара ртәы ҳҳәозар, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл, Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл, урҭ иара аполитика аганахьалагьы уаҩы изымгәаӷьуазар гәаӷьуан. Рхы рҭиуан, ирҭиуазар, аԥсуа бызшәа азыҳәаны, Аԥсны азыҳәаны. Иҟарҵахьоу, ирылдыршахьоу, ҷыдала Ҭамара Платон-иԥҳа аҭҵаарадырра аганахьала абызшәадырцәа зегь раԥхьа дазнеит абри ахшыҩҵак, абызшәадырра, аграмматика, алогика, фактически математика иаҩызоуп. Алогикеи аграмматикеи еидҳәаланы рыҭҵаара, убри лара лоуп иаԥшьызгаз. Уажәы аҵыхәтәантәи 30 шықәса рыҩнуҵаҟала адунеи зегьы аҟны убри ахырхарҭа даара иӷәӷәаны аус ауеит уажәы. Избанзар, хадаратәла адунеи аҿы егьырҭ иҟоу амилаҭқәа, амилаҭ дуқәагьы, амилаҭ ассақәагьы иахьынӡахьӡоз, итрадициатәу аграмматикақәа иахьабалак иҭҵааны иҟоуп. Аханатәгьы абарҭ аиҳабацәа аԥхьа зыхьӡ сҳәақәазгьы, абри агәҭантәи абиԥара иаҵанакуагьы зегьы ихадараны убри зегьы ираҳар сҭахуп, иргәаласыршәар сҭахуп, издыруагьы, арҵагатә хархәагақәа рҭыжьраҟны оумакала џьабаа рбеит, ашколи арҵагақәа, нас ажәарқәа реиқәыршәараҟны арҭ зегьы хаз-хаз атемақәа аҭҵаарадырҩцәа иаҿуп, аха ҳаҿуп зегьы, аха абри жәлары зегьы ирыхәаша ҳәа еицеиԥшны акы иамургьы, ишакәхалак, нас уи проблемақәа змоу уажәраанӡагьы арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҟны проблемақәа ыҟоуп ҳәа аҭахум, аха аханатә убарҭ зегьы убри иалахәын. Нас Циколиа Мириан ҳәа дыҟан, уи абжьыуатәи адиалект ҭиҵааит. Нас уи ашьҭахь сара иаҳа ибзиаӡаны ирацәаны акыраамҭа аус зцызуа, иахьа уажәраанӡагьы, ишысҳәахьоу еиԥш, Оҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, академиагьы аԥхьатәи апрезидент, ара ҳаинститутгьы адиректор инапынҵақәа наигӡон, аҟәшагьы аиҳабыс даман, ауниверситет аҟынгьы, ауниверситет ҟалаанӡагьы арҵаҩратә институт аныҟаз, акафедра, аԥсуа бызшәа акафедра аиҳабыс дыҟан, филологиатә факультет деканс дыҟан, абриаҟара ус ихигахьеит, уи уажәы ара ишәсырбар сылшоит, абра иара дызлахәу, ихала иҟаиҵазгьы ыҟоуп, абыржә ҳара аҟәшаҟны аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан абарҭ аԥсуа бызшәа грамматика, аԥсуа грамматика актәи атом, аҩбатәи атомгьы рыҩбагь ҭҳажьит, актәи атом ара иара далахәуп, аҩбатәи атом шеибгоу иара итәоуп, сара аҭҵаарадырратә редакторс рыҩбагь рҟны са сыҟан, нас уаанӡа иҟамыз, иҿыцны, уажәы иҿыцӡаны иҟаҳҵаз абри асинтаксис ианакәызаалакгьы зегь реиҳа абызшәаҟны иуадаҩу, ихадоу ҳәа иԥхьаӡоу ҟәшоуп абри асинтаксис. Даара ирҭахын абри Кавказ иаҳзааигәоу абызшәақәа рҭызҵаауа, уамакала ирҭахын абри урыс бызшәала еиҭаганы иара итәоуп ари. Ас Лидиа Платон-иԥҳа Чкадуа, уигьы митәык ҵӡом дҳаԥхеижьҭеи ҳгәы ҳҽанымкәа, даара ҳзықәгәыӷуаз уи акыраамҭа, уи академиа, аԥсуа академиа академикс дыҟан, абызшәа ҟәшагьы даара акыраамҭа напхгаҩыс даман. Қарҭ Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша ашьҭахь лара лнапхгарала акандидат диссертациақәа зыхьчаз, адоктортәқәа зыхьчаз ыҟоуп. Изхысҳәаауа, убри 40 шықәса инеиԥынкыланы Ломтатиӡе аԥсуа бызшәеи абаза бызшәеи ҭылҵаауан. Убри рырҵаҩ лакәын, дара раԥхьатәи лҵаҩцәа роуп дара, абарҭ рҩыџьагьы. Убри абыржә иахьа уажәраанӡагьы, убри дара Ломтатиӡе ллекциақәа ацырхрааны ишьақәдыргылаз арҵагоуп ауниверситет аҟны хархәагас иахьагьы уахагьы астудентцәагьы ирымоу, арҵаҩцәагьы ирымоу. Ҷыдала далкаан лыӡбахә сҳәар сҭахуп Валентина Канџьериаԥҳа. Уигьы ҳгәы-ҳҽанымкәа аибашьра анеилга, абас лықәрагь думкәа лыдунеи лыԥсахит. Уи ҷыдала дызҿыз абри абаза бызшәа, абаза диалект, ашьха, аԥсуа диалектқәа еидкыланы рҵара, нас алитературатә бызшәа иамоу аҷыдарақәа, абарҭ ҭылҵаауан. Абызшәа аҟәша, аамҭак азы абызшәа алексикологиа ҳәа хазы ишаны ианыҟаз ыҟан, убысҟан лара абри алексикологиа аҟәша еиҳабыс даман. Анатоли Хециа, абарҭ Константин Семион-иԥа Шьаҟрыл дидыртәалан диман. Даара ирацәаны еиуеиԥшым аусхкқәа ирызкыз аматериал рацәаны еизигеит, ирацәаны ажәарқәа ҭыҵит, иара еиқәиршәақәаз, нас ажәа ҿыцқәа аԥсуа бызшәаҿ рыҟалашьа ҳәа акандидаттә диссертациа ихьшьеит, нас умакала ирацәаны ианиҵеит афольклортә материалқәа. Иара ихаҭа дкалдахәаратәын шьҭрала, Бзыԥтәи адиалект бзиаӡаны идыруан, нас иан Дадлеиԥҳан, Ҷлоутәын, Ҷлоуп ашколгьы дахьалгаз, убри аҟынтәи абжьыуаа, Бзыԥқәа рахь днеир дыбзыԥуп рҳәон, абжьыуаа рҿы днеир дыбжьыуоуп рҳәон, абас умакала даара ирацәаны аматериал абыржәгьы еиқәыршәаны ишьҭоуп, аҭыжьра иазырхианы иҟоуп, иара идоктор диссертациагьы мазеины иҟан. Дахьымӡакәа абас иԥсҭазаара далҵит. Ҳаамҭазы абызшәа ҟәшаҿы афонетика азҵаара аус адылулоит Нелиа Рышԥҳа. Раиса Гәыблиаԥҳа атимологиа ажәақәа рхылҵшьҭра аус дазааԥсоит, уи иазкны аусумҭақәа ҭлыжьхьеит. Ари аҟәшаҿы аус руеит аҵарауаа Леонид Саманба, Валери Кәарҷиа, Зина Габниаԥҳа. Лара Кавказтәи абызшәақәа рдырра аочеркқәа захьӡу лышәҟәқәа ҭыҵхьеит. Лариса Клычева аԥсуа, абаза, аԥсуа, аурыс жәлар аус адылулеит. Аспирантура иалгаз Лиуба Цәеиԥҳа, Асҭанда Аҳәԥҳа, Наала Хьыциаԥҳа, Агнеса Багаҭелиаԥҳа адиссертациатә усумҭақәа рнапы алакуп. Иахьатәи аамҭазы Адгәыр Шьынқәба ихиркәшоит идиссертациатә усумҭа. Иара Баграт Шьынқәба ибызшәа ажәар аус адулара даҿуп. Сынтәа иазгәаҭоуп х-диссертациак рыхьчара. Абас ала абызшәа ҟәшаҿы еснагь еиԥш абызшәа ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа аҭҵаара аус иацырҵоит. Аҩышьаԥҟарақәа апроблема усгьы еснагь инханы иҟоуп. Уаанӡа аиҳабыратә абиԥара урҭгьы алагахьан. Ашьҭахь ҳара ҳанахьӡа, абас хынтә абри аԥшьбатәи ҭыжьроуп. Актәи уажә ара исымаӡам, абри аҩбатәи аҭыжьроуп. Абри ахԥатәи аҭыжьроуп, абри аԥшьбатәи аҭыжьроуп. Абри умакала џьабаа здбаланы иҟаҵоу, имариам аус абри ҭҳажьаанӡа орфографиатә жәаргьы ҳазҭыжьӡомызт. Уажәы орфографиатә жәаргьы анапылаҩра ҳалгеит. Анорма абызшәақәа зегьы рҟны иҟоуп. Ишырҳәо, ишырыҩуа еиԥшӡам, усуми? Абызшәа иара ахатә закәанқәа амоуп. Убри аҟынтәи ҳара излауаз ала, ԥсыхәа зламаз ала имыруадаҩкәа, аҵыхәтәантәи ҭыжьроуп абри, абри напхгагас зегьы иҟарҵаратәы даара аҳәара ҟасҵоит. Напылаҩраны ҳзылгаз ҩ-томкны иҟало орфографиатә жәар, убри ушьҭа ихыркәшоуп, убри аҭыжьрахь, актәи атом аҭыжьрахь инаҳгеит, аҩбатәи атомгьы напылаҩра мазеиуп, убри абыржәы, абри аԥхын иалагӡаны, убри ихыркәшаны, убри азҵаараҿы акәаԥ ҳаргылоит ҳәа, абас убри хықәкыс иҳамоуп. Нас ҷыдала са сызҿу, абыржәы абызшәаҭҵаараҟны иҟоу ахырхарҭа, аетнолингвистика, амилаҭтә лингвистика, амилаҭи рбызшәеи рхәыцреи еиҿырԥшны рыҭҵаара. Ҳара ҳтәы, нас убри еиҿырԥшны, абаза бызшәа бзианы издыруан. Хадаратәла сара хаҭала гәык-ԥсыкала иҭахны сызҿу, астатиа сыҩуама, џьара ажәахә ҟасҵома, ара аума, уа аума, сызҿу абри аетнолингвистика, когнитивная лингвистика, лингвокультурологиа, абри аҵыхәтәантәи 30 шықәса азыҳәан мҽхакы ҭбаала адунеи зегьы аҟны абри ахырхарҭа ала аусура иаҿуп. Аԥсны ажәытә аамҭа ииасхьоуи ҳаамҭазтәи аепохеи рыҭҵаара иазкуп аҭоурых аҟәша. Уи аартын 1931 шықәса рзы аԥсуа ҭҵаарадырратә уаажәлар анаԥҵаз. Абызшәа инаваргылан жәлар рҭоурых ихадоу аҭыԥ ааннакылон. Аханатә уи аҟәша деиҳабын Анатоли Всеволод-иԥа Фадеев, нас Ираклиа Антилава, Зураб Анчабаӡе, Гьаргь Ӡиӡариа, Баџьгәыр Цаӷариа, Станислав Лакоба. Иахьа аҟәша дахагылоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Олег Хәыхәыт-иԥа Ԥхашәԥа. Отдел вообще-то представляет, входит в него 17 научных сотрудников. Из них три доктора, один из них член-корреспондент, другой академик. Пять кандидатов. Значит, остальные девять, они не остепенённые, но стремятся. Возрастной состав, как бы есть и старшее поколение, среднее и младшее, но, конечно, с кадрами очень сложно. Только-только после войны мы начинаем поднимать голову, появляются и аспиранты, и кандидаты. Вот на стадии того, что вот-вот должны защититься, вот Кобахия Фарид, Гена Цулая. Новый сотрудник приняли, он уже кандидат наук, Инжге Джамбул. Должен тоже защититься Медвенский. Ну, вот, к сожалению, за моё время, пока я руковожу отделом, у нас ушли в мир иной и представители старшего поколения, это вот Куправа Арвилот Эрастович, Георгий Александрович Амичба. И вот сейчас ещё 40 дней не прошло, ушёл 47-летний старший научный сотрудник Валентин Нюшков. Это, конечно, это большие потери, большая потеря для отдела. Он работает по второму блоку проблемы, это, значит, история Абхазии с древнейших времён до наших дней. По трём темам. Первая тема — история Древней Абхазии. Она состоит из двух этапов. Потом история Абхазии в средневековое и новое времена. Это, значит, восемь этапов. И Абхазия в 20 веке, то есть, собственно говоря, это уже новейшее время. Конечно, это заходит и в 21 век, но мы 20-й выделили, потому что много было событий, в том числе и трагическая война тоже тогда была. Вот, поэтому там специальные работы тоже есть. То есть получается так, что мы охватываем всю хронологию истории Абхазии, ну, начиная вот с этногенеза, это древний период, позднеантичный период римско-византийского времени, которым занимался Валентин Нюшков. Сейчас надо найти ему замену, но это очень трудно, с кадрами плохо у нас. Потом средневековым периодом у нас тоже есть кто занимается, и такие проблемы, которые связаны с христианством, не только у нас, например, отец Дорофей занимается не только историей христианства, но он даже и ведёт раскопки храмов. В средневековое время есть такие темы, как Абхазия в армянских источниках, вот Гумба занимается. Потом роль женщины абхазской в средневековые новые времена, это занимается Нала Касландзе, это её докторская диссертация должна быть. Вот. Периодом генуэзского времени тоже занимаются, периодом Абхазского царства, естественно. Вот. В новое время тоже есть работы, а продолжает плодотворно находить документы и Станислав Лакоба по проблеме 17-21 года, 1917-1921 года, потому что всё, что тогда было, то и сейчас происходит. Вот. И вот по современным периодом, связанный с войной, и не только Великой Отечественной, есть работы, связанные с нашей войной, грузино-абхазской войной, и с ролью, которую сыграли добровольцы. Обо всём этом, значит, отдел работает над этими темами. Мало того, что они работают, каждый год отчитываются, они выступают с докладами ежегодными на сессии у нас, не только у нас, но и за рубежом. Читают лекции в университете, имеют дипломников. Теперь на базе нашего отдела истории функционирует по историческим наукам диссовет, которым, собственно говоря, руководитель и секретарь учёного совета с нашего отдела, это председатель я и заместитель, секретарь Нала Касландзия. Уже несколько диссертаций были защищены. Существует и разовый докторский диссовет, но это тот постоянный, этот разовый. Потом под эгидой отдела выходит сборник абхазоведения исторического. Ну, наш отдел работает над историей Абхазии. Но пока мы только смогли в силу объективных и субъективных причин, ну, написать пока примерно более 50, ну, где-то 65%. Аԥсны археологиа аҭҵаара хәыҷы-хәыҷла иалагеит 19-тәи ашәышықәсазы, аха уи асистематә ҟазшьа иоуит Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь, 1922 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадырратә еилазаара анаԥҵаха. Уи аилазаара алахәылацәа Иващенко, Стражев, Коркунов, Башкиров уҳәа 1920-тәи ашықәсқәа рзы иҭырҵаауеит аџьазтәи, абжьара шәышықәсатәи аамҭақәа ирыҵаркуа археологиатә ԥшаахқәа. Иаадырԥшуеит раԥхьатәи адольменқәа, иркьыԥхьуеит раԥхьатәи аҭҵаарадырратә статиақәеи азгәаҭарақәеи. 1930–40 шықәсқәа рзы аинститут аҿы иаԥҵахоит раԥхьатәи археологиатә експедициа. Соловиов, Аӡынба уҳәа рнапхгарала ажәытә ԥсыжырҭақәа рыҭҵаарақәа мҩаԥысуеит, анеолиттә культура аадыртуеит. 1950–60 шықәсқәа раан Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра амҽхак арҭбаауеит. Ахаҳәтә, аџьазтә шәышықәсақәеи абырзенцәеи аурымқәеи Аԥсны ианықәнагалаз аамҭақәеи рзтәи археологиатә баҟақәа рыԥшаауеит, ауахәамақәа, аиланхарҭақәа, абаақәа ҭырҵаауеит Михаил Ҭраԥшь, Зураб Анчабаӡе, Шервашиӡе, Иури Воронов, Олег Бӷажәба. Абас аинститут аҿы зҽеидызкылаз аҭыԥантәи археологцәа рыбзоурала 1965 шықәса рзы аинститут аҿы иаԥҵан археологиа ҟәша. Уи раԥхьатәи аиҳабыс даман аҵарауаҩ, археолог Гьаргь Кәыҷа-иԥа Шамба. Арҭ ашықәсқәа раан иаԥырҵоит Аԥсны археологиатә хсаала, Аԥсны апалеолит аамҭа иазку амонографиақәа, Аԥсилиа антикатәи аамҭа уҳәа Аԥсны археологиа иазку крызҵазкуа аусумҭақәа. Иахьа археологиа аҟәша анапхгара аиҭоит аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Игор Иван-иԥа Ҵнариа. Абжьааԥнеиԥш аҟәшаҿы имҩаԥыргоит ажәытә баҟақәа рыҭҵаара, еиҿыркаауеит аекспедициақәа. Араҟа иҟоуп зус ҭакԥхықәрала иазнеиуа, аҭҵаарадырра иазҿлымҳау аҿарацәа. Абарҭ аиҳабацәа еиҳарак аус руеит жәларбжьаратә експедициақәа рҟны, Аԥсны имҩаԥыргоит дара, аурыс археологцәеи дареи еицымҩаԥыргоит. Уа иалгар ҟалоит ҿырԥштәыс абри експедициа Балан ҳәа Аӡҩыбжьа ақыҭа аҟны имҩаԥысуа, уа Белински Игор Иван-иԥа Ҵнариа, нас, имҩаԥигоит, уаҟа далахәуп Сурам Михаил-иԥа Сақаниа. Нас даараӡа аԥшаахқәа интерес зҵоу рыԥшааит, нас убра, убри атерриториа аҟны антика апериод иаҵанакуа. Насгьы, нас, иҵегьы имҩаԥыргоит Скаков, аурыс археолог Аркади Иван-иԥа Џьопуеи имҩаԥыргоит Очамчыра араион, Очамчыра ақалақь аҟны Гиенос ҳәа иахьашьҭоу ажәытә қалақь, антикатә қалақь иахьыҟаз аҭыԥ аҟны, урҭгьы даараӡа интерес зҵоу аԥшаахқәа рымоуп. Нас Меркулатәи аекспедициагьы нас уа Галина Требелева ҳәа археолог Урыстәылантәи, Институт археологии Москва иҟоу аҟынтәи аус рыцылуеит Зураб Михал-иԥа Сақаниеи Зураб Георги-иԥа Хонӡиеи. Урҭгьы даараӡа аинтерес зҵоу аԥшаахқәа рымоуп. Ҳара, нас, археолог ҿарацәагьы ушьҭа иҳарҭо иалагеит, ҳагәра рго иалагеит, ааи, ҳагәра рго иалагеит абарҭ аекспедициақәа напхгара ҟаҳҵарацы. Убас, нас, саргьы напхгара асҭоит, нас, анаукатә напхгаҩы дсымоуп Олег Хәыхәыт-иԥа, аха иара аекспедициа апрактикаан, нас, напхгара асҭоит, абыржәы имҩаԥаҳгоит археологиатә ԥшаарақәа Кәыдрытәи абаа ҳәа Аҭара ақыҭан, мамзаргьы иара иашьҭоуп Аҭаратәи абаа ҳәа, убраҟа имҩаԥаҳгоит археологиатә жрақәа, аекспедициа даараӡа аинтерес аҵоуп, избанзар, нас сара секспедициа атәы сҳәозар, избанзар абри Кәыдрытәи абаа ҳара ҳалагаанӡа археологиатә ԥшаарақәа, уи ажрақәа мҩаԥысӡомызт, иҟаӡамызт. Ус аҭҵаарақәа ыҟан, Воронов ишәҟәоума, нас Требелева лоума, еиуеиԥшым, нас ус иаҳҳәап, қәыԥшыларала иҭырҵааит, аха абри археологиатә жрақәа материал, массатә материал ыҵхны абас иаҿурԥшратә уаҩы ыҟаӡамызт. Аха ус ҳалагеит, даараӡа аинтерес зҵоу уаагьы аԥшаахқәа ҳамоуп. Ара Аԥсны даараӡа абаҟақәа рацәоуп, абаҟақәа рацәоуп, аха иҭҵаау даараӡа имаҷуп. Археологцәа ыҟамкәа, ҿыц аартра ыҟамкәа аҭоурых беиахаӡом. Ус иҳаҩуеит, еиҭаҳаҩуеит, иааҳарҳәны ҽакала иҳаҩуеит, ус ҳазхәыцыр ҟалоит, аха иара археолог уи иара дҭоурыхҭҵааҩуп, иааизганы иуҳәозар, дҭоурыхҭҵааҩуп, аха ус иара археологиа уаналалалак, даараӡа иара аинтерес уоуеит, насгьы азарт уоуеит, иаҳа ҿыцк сыԥшаандаз, абри ҳҭоурых ҿыцк алазгаландаз ҳәа, иара унапала иԥшааны абри ианҭуҵаауа, иаҳа аинтерес, сатам, иара иаҳа аинтерес аҵоуп. Нас археологиаҿ ишԥаҟоу, ус уақәшәар ҟалоит, иаауртыр, Шлиман ишааиртыз еиԥш, Троиа. Иҟоуп, ажрақәа мҩаԥыргоит, имҩаԥыргоит, абри аҭҵаарақәа зегьы анымҩаԥыслак ашьҭахь ироуз аматериал анеиҿадыртәалак, ианырыҩлак, инеизыргалак ашьҭахь, убасҟангьы ашедеврқәа анцәырҵуа ыҟоуп. Нас ишԥашәасҳәара, абжәы ҵыԥх иԥшааз асаркофаг даараӡа аинтерес аҵоуп, Аркади Иван-иԥа Џьопуа, нас Какова ирԥшаазгьы, нас уаҟагьы ирԥшааит ҵыԥхцәа аҩыра зну атабличка ҳәа изышьҭоу, арамеи бызшәала ианын, уигьы даараӡа ҵак ду амоуп, нас Балан имҩаԥысуа археологиатә жрақәа антика, нас иахаану арҭ абаҟақәа даараӡа ҳзыҳәан аҵакы ду рымоуп. Мыркәылатәи абаа ицәырҵыз, нас уигьы аартра дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, усҟан иара абаҟақәа рсиа аҟны ианын, ихьшәо аамҭа иаҵанакуа абаашк гылоуп ҳәа, аха ицәырҵуа иалагеит заатәи абжьара шәышықәсатә аамҭа, нас антикатә аамҭа, нас еиуеиԥшым аԥҳал дуқәа цәырҵит, егьит, уигьы са сгәаанагарала ари абаҟа аҵак ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас усҟантәи аусурақәа Воронов имҩаԥигоз амасштаб дуӡӡақәа уиаҟараны макьана иҳамамзар ҟалап, аха абри асовет аамҭазы имҩаԥысуаз Ҵабалтәи аекспедициа, нас зегьы еицырдыруа. Аха уеизгьы, нас, дасу археологцәа иҳамоуп алшара ҳхатә усура мҩаԥаҳгарацы, имаҷзаргьы, нас ҳара ҳгәаанагара, сара сгәаанагарала, абарҭ еиуеиԥшым аартрақәа урҭгьы Аԥсны азыҳәан уи шедевруп ҳәа уԥхьаӡар ҟалоит, иуникалтәуп аарԥшрақәа, нас абри асаркофаггьы угозар, Аԥсны ахаангьы иԥшааӡамызт. Даараӡа аинтерес аҵоуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы алитературеи афольклори рыҟәша аԥҵан 1966 шықәсазы. Уи инаркны 1988 шықәса рҟынӡа анапхгаҩыс даман абызшәадырҩы, афольклорҭҵааҩы Хәыхәыт Ԥхажәба. 1988 шықәсазы аҟәшақәа еидыхны хазы алитература аҟәшеи афольклор аҟәшеи ҳәа ишьақәдыргылеит. Убас 1989 шықәсазы хазы иаԥҵаз афольклор аҟәша аиҳабыс дарҭеит аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Зыхәба. аԥгара аиҭон 2004 шықәса рҟынӡа. 1920-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа ҿаԥыцтә рҿиамҭақәа реизгақәа ԥырҵон, аҭҵаарадырратә кьыԥхьымҭақәа рзыркуан Константин Ковач, Дырмит Гәлиа, Арсен Аҳашба, Виктор Кәыкәба, Константин Шьаҟрыл, Хәыхәыт Бӷажәба уҳәа аӡәырҩы. 1950-тәи ашықәсқәа рзы ари ахырхарҭаҟны акыр ԥхьацара ҟалеит. Баграт Шьынқәбеи Шьалуа Инал-иԥеи Константин Шьаҟрыли иаздырхиаз аԥсуа нарҭтә епос, Абрыскьыл изку аҳәамҭа, аԥсуа жәлар рпоезиа ирызку ҳкультуразы ихҭыс духаз афундаменталтә ҭыжьымҭақәа. 60-70-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа фольклор аизгареи аҭҵаареи шьаҿа ӷәӷәала ирыцҵан. Иахьатәи аамҭазы афольклор аҟәшаҿы аус руеит афольклорҭҵааҩцәа ахатәрақәа. Академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ хада Зураб Џьапуа еиуеиԥшым ашықәсқәа раан ианиҵахьаз афольклортә материалқәа акьыԥхь иазирхиоит. Урҭ рыбжьара иҟоуп уаанӡа акьыԥхь зымбац Нарҭааи Абрыскьыли ирызку аҳәамҭақәа, аҭоурых фырхаҵаратә ашәақәа уҳәа егьырҭгьы. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ хада академик Валентин Кәаӷәаниа иҭиҵаауеит Владимир Аҵнариа ирҿиареи афольклори. Аҟәшаҿы ааигәа аҭҵаарадыррахь зшьаҿа еихызгаз аҵарауаа ҿарацәагьы рнапы рылакуп аҭҵаарадырратә усқәа. 2004 шықәса инаркны 2022 шықәсанӡа афольклор аҟәша дахагылан афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Цира Габниаԥҳа. Аԥсуа ҭҵаарадырразы ицәыӡ дууп ааигәа Цира Габниаԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра. Аԥсуа фольклор атәы анаҳҳәо, шықәсык-ҩышықәса рыла иҳаԥхаз аҵарауаа дуқәа даараӡа ахьаа ҳазнарыжьит, иаҳҳәап, Шоҭа Хьыҷ-иԥа Салаҟаиа, Владимир Бабахь-иԥа Агрба, аҟәша иахагылаз Цира Самаил-ԥҳа Габниаԥҳа. Урҭ ӡәаӡәала дара иааныркылоз аҭыԥ, ирымаз аҵаҩцәа, ирааӡоз, хықәкыс ирымаз аԥсуа фольклор мацара акәӡам, аԥсуа ҭҵаара азыҳәагьы иаҳзынамыгӡо дара зҿыз унадыххылан иузхамырҭәаауа ыҟоуп, дасу дара ихатәы доуҳатә беиара имоуп азыҳәа. Цира Габниаԥҳа лара дахьымӡеит, рыцҳа, адоктор диссертациа абжараҟынӡагьы днахыҳәҳәо иналгахьан, ҳалацәажәон, еилҳаргон, уи ахьчара дахьымӡаӡеит. Дахьымӡаӡеит еиқәыршәаны илымаз ашәҟәы аҭыжьра. Амифологиа акәын лара хықәкы хадас илымаз адоктор диссертациа, убра аматериали аҭҵаарадырреи еиваргыланы убыс еиԥш зныкымкәа-ҩынтәымкәа аҟәшаҟны ҳалацәажәахьан. Даараӡа хәарҭара дууп, дарбанзаалакгьы здоуҳатә культура иазҿлымҳау ажәлар рзыҳәа. Ҳгәы иаанагаӡомызт абас еиԥш иҿахҵәо Цира Габниаԥҳа лыԥсҭазаара ҳәа. Анцәа иџьшьаны, аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иҿымцәаауа лыхьӡ зҳәо аусумҭа дуқәа ҳзынлыжьит. Лыԥсаҭа лашахааит, уи аҟәша макьана иҭацәны иҟоуп ус, хагыла дамаӡамкәа. Убриаҟара аҟынӡа ахьаа ацуп, аиаҳәшьара узызуаз, аҩызара узызуаз, згәы аартны есқьынагьы ицәажәоз, афольклор мацара акәым, анҭыҵгьы ҳәатәы зманы изҳәоз, уи лҭыԥ аанкылара дарбанзаалак зегьы иаҳцәыуадаҩуп. Аԥсуа ҭҵааратә институт иазку адырраҭара аҩбатәи ахәҭа аԥсуа телехәаԥшра уаҵәтәи апрограммаҿы ишәырбахоит. Уажәазы абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.